Astagfirullahaladzim guys, penampakan dari long horse. Hai guys, assalamualaikum, welcome back to my channel YouTube Tua and Official. Apa kabar guys? Semoga kalian sehat selalu ya guys. Oke guys, kali ini aku bakal membahas monster unik guys, yaitu long horse guys. Dan katanya si long horse ini adalah monster baik guys, bahkan dia tuh suka melindungi manusia guys. Dan aku bakal membaca artikel-artikel tentang long horse guys. Dan ini udah jam 3 pagi nih guys. Nih. Tepat guys. Oke, aku bakal membaca artikel ini di Facebook ya guys. Nah, ini dari SCP dan Creepypasta guys. Oke guys, kali ini aku akan membuat cerita tentang si long horse. Long horse, si monster baik, karya Trevor Henderson guys. Oke, yang baik dan unik. Kenapa bisa unik? Karena wujud dari long horse ini sangat aneh guys. Karena memiliki wujud panjang layaknya ular dan berkepala kuda yang sudah menjadi tengkorak dan tidak memiliki rahang guys. Oh, pantasan unik ya. Kenapa bisa unik? Karena dia berwujud menyeramkan, tapi kok bisa baik ya? Tugasnya adalah menjaga dan melindungi umat manusia dari kejahatan, bahaya, dan bencana alam gitu guys. Jadi kalau manusia bertemu dengan long horse, biasanya manusia akan kabur karena ketakutan. Gimana nggak takut coba, orang wujud serem gitu. Jadi jika kalian ketemu long horse, bersiaplah karena akan ada bencana datang. Tapi bencana datang bukan karena long horse. Justru kedatangan long horse adalah memberi tahu kalau ada bencana yang akan menimpa kita. Wow, serem banget guys. Jadi long horse juga memiliki kembaran, tapi sifatnya berbeda banget. Kembaran itu adalah short horse, yang sifatnya kebalikan dari long horse, berarti jahat guys. Long horse tugasnya melindungi manusia, tapi short horse ini tugasnya membunuh dan memangsa manusia guys. Jadi long horse dan short horse itu musuhan ya guys. Dan ini wujud long horse guys. Nih guys, waduh serem juga ya guys. Itu tadi adalah artikel tentang long horse guys, yang diciptakan oleh Trevor Henderson. Dan ada beberapa orang yang pernah mengalami bertemu dengan long horse guys. Aku nggak tahu ini beneran atau cuma settingan. Kita langsung aja lihat videonya ya guys. Oh guys, long horse-nya keluar. Guys, bayangin kalau kita di situ. Oh, di sini ada orang lari-lari guys. Mungkin dia mau cek sesuatu yang mencurigakan. Oh my god, astagfirullahaladzim guys, penampakan dari long horse. Gimana guys menurut kalian guys, long horse tadi? Itu menurutku sih kayak bukan settingan guys, beneran gitu guys. Tubuhnya panjang, wajahnya tengkorak guys. Dan habis noleh itu guys, kayak bukan settingan gitu guys, kayak beneran gitu. Tapi walaupun monster baik pun aku lari guys. Kenapa? Karena bentuknya yang serem guys. Dan aku bakal tunjukin foto-foto long horse yang pernah difoto oleh warga guys. Seperti ini guys. Ini long horse terlihat di angkasa guys, dan ini di bawah pohon. Serem banget ya guys penampakannya. Bisa-bisanya ada orang yang foto long horse guys.
Berarti berani banget tuh orang. Kalau aku sih auto cabut dan shock walaupun monsternya baik guys. Kalau kalian gimana? Dan masih menjadi teka-teki kenapa tubuhnya si Longhorse itu panjang guys. Waduh guys, serem banget ya guys fotonya Longhorse. Dan katanya guys, saking panjangnya Longhorse, kita itu sampai nggak bisa lihat ekornya guys. Terlihat di foto tadi guys, Longhorse itu bisa terbang di angkasa. Konon guys, Longhorse itu udah ada di zaman purba guys, ribuan tahun yang lalu. Konon juga guys, si Longhorse ini itu datang ke rumah penduduk atau bisa aja lewat dari mimpi guys, untuk memperingati kalau ada bencana atau kejahatan guys. Makanya di zaman itu si Longhorse itu dipuja guys. Katanya guys, kalau kita ngomong Longhorse di jam 3 pagi, Longhorse itu bisa dengar kita loh guys. Dan Longhorse ini itu memiliki musuh bebuyutan guys, yaitu Siren Head. Kenapa jadi musuh bebuyutan? Karena memiliki sifat yang berbeda guys. Longhorse memiliki sifat yaitu menyukai manusia dan melindungi manusia guys. Sedangkan Siren Head memiliki sifat yang suka memangsa manusia guys. Makanya Longhorse dan Siren Head itu bertengkar. Guys, kan dari suara sih, suaranya makin kenceng dah. Kayaknya di dekat jendela sih. Coba kita deketin. Guys, nah, tuh guys. Aku nggak berani buka nih guys. Suara Longhorse bergerak guys. Oh my god. Oh my gosh. Assalamualaikum. Oh my god.